chini tiprasa nukung kaisa khorok noi no mase ama nungyang tongkha hisang nei onek balokjak ikobo khe bongni nok phunu basila mo bongni nok thaibo phaljak bongni sompoti jotono phalbaijak kheto mura rubber bagan musuk wak puntok obongkha khwai koilanpur poti chandra parao Ani ama bai babono jasa kabe bantu di lukuro. Abono ang khulumunong thani ang malia tamunba ani mabo chori hena 3 বছর ধরে tian baba 1 বছর na maikha bebak jotono kama baikha ante kun ke nok thai jaga jugo je tongmani ani bebak jotono kojok baikha tabo ang malia borong no burgi tamong khayang chong mayang tongo abono nong thani ang khulumo ani baba bai mano no kija suba juri tiang tagi sera phunu borong no ham litlang mano abono ang nong thani koimu nin bumukhe ani bung Krishna Deborma Ani bohogo tumor kotoma susang tongha abo jasa kabono ang abono tui thina musungya ang abono lukurungya go kisa saijo sano gani mung bitu Deborma ani paran mungka poti chandra para elakar tam khobjak sar nin mo uttur gila tuli elakar kotmang tonghlasa sutor khlasa mo bono naina bagai Doctor Puna bagai keto falka musuk falka put falka wak falka kap abar bagan bo falka mura jaga to manin jon falsi be ta no te jaga bo falka ke tabu naina bagai sung lukon thani saijo sano ga ani bohogo ko saknang ga angbo jiki sarok makhaya gang to hata ani ka 2 বছর lai keta ga ke bono ke borok nailai mai ang tong khap sung ni bo suba nai tai lukurok bo suba thung borok no naijak na bagai borok bo tiu marok tui theina musung jaigya tai birok ni bohogo bo kesarok kai kebono kebo borok nailai maya tongkha je nungnai ro kisa darono sajori baje sikla rok de chela de buri to ke sajori baje bono bongni no hu kari kha tini jong bo naina ni asok para amjai bo khomta kari kha je khatong nai ba borok no banchini na musung jakhai ba chin dakhok bokhok jerai khona chin busa butoi ni saman ama babu ni saman borok no kisa chuba oi khairo khaitang khai bong no banchini nang thun norok bo nongni area rogo bazar hozar rogo bongni bagai chuba sur kisa thumoi ungkoi chini mo haige riwoi bong no udar khainai ni ba bong no banchina ning thun puila ka kolnapur হাসপাতালে ভর্তি খাইকা এরপরে হেনকাই জিবি হাসপাতাল এরপরে হেনকাই শিলং নিগরিমস যেহেতু মেডিকেল সিএমসি কলেজ এরপরে হেনকাই এমস তলাংখা বনা দুনিয়া পুনুকা তখন হামিয়া কুব o video naiman pore norok 10 টাকা pon 5 টাকা pon bongno su ongko sukthung ni norok kisa rejadi engkai bina amani google pay tongo abori ruan engkai khastate buksong o family no nong thani yafarjak norok tam khlani musung nong icha norok suba khe mangkha suba khe manliya obonoti norok no phungman norok boma hengjak norok bukhan kok sidi kai tini bage singsilai jotono hambai